Ya sipela serê sodirî ma Muhacir kom derme. Lê ma de bira esto, sodir bîyo gurno. Namê to xêr çik? Mehmet Şerif Tepeli. Ap Mehmet Şerif, serra to çiqa serrî? 70? Ya. Ya 72 serre der o ke? Ya. 72 serre der o Apo Şerif. Çi kar kena, ma rê qesey bike. Fasulya çapa kon. Nika vask ard fasulya rind nêbena. Dewe de ke çike ke ramit çapa kena, daha rind verim cêna. Çimkî verim ke nêgureta, mira mi daha rind o. Ama na sodir jü karê to no bî, no nêbî. Sodir wuşta ra, ro wuşta ra, se kerd to? Ya, mangê mi estî, mi şî lo çoban, şanu mangî dosay, rusna ko. Ondan sonra şu îşçî xo bî, Çadirkaya de uskay ard, işte rusna hêrg, hêrgê mi esto, hêrgû virazon. Ez kî gene işte xo rê çapa kon, arayîşû virazon. Gurunêne. Ma to hêgayî ramito, înam ke hêga ramito, gilgil ramito, çi ramito esto? Ne, ma cew esto, genim esto, efendim, misir esto, darîye mi ramita. Hem vacî. İşte, bunu yonca viraz, goringa esta. Efendim, o da vas esto, çayra ma esta. Biz çineme, ame, dame malu, angu ma, mangî ma estê. İşte işê xu, işê ma nawo. Ama tabi durumê ma rind nîyo, di hîrê serrî yo, daha beme kotî. Çünkü roz da roz pahalî yo. Yem zaf pahalî yo. Nêşkîme rem bicîme. O kî yemê xo ma ebe qutî dere keme ama ya işte honde ke xo oyî keme. Yani zor o. Ro urzena ra zaf kar kena yani. Qe hurne wa nêmdana. Saat hurne wa nêmdana. Ya, de, dew hên ya. Dew ke nika vaxta xo ke zaman xo geçirme yani îşê tu banunu. Mecbur ke tu rew bura, rew uzereme ra. Hem vacî. Na çadire to çi ante serê domatesu? Ha, domatesu kî sera keme. Nika nînî çadire orte demir de keme. Rustê naylonî onceme daha rew benî. Yani sunde nika pesaw zaf serdin beno, zanena, aye ra. Heya, o serdina da. Nînî verdim hem esma hem de gece gündüz daha iyi oluyor. Layikê to zukek Tercan de eczacî yo. Heya, layikê mi jü eczacî yo, jük gıda mühendisi yo. O kî İstanbul'da, heya, Ülker Gıda. Heya, heya, uska xebetînî. Zona çi ramito îtka? He? Çi ramito îtka? Heya, mi salata esta, domates esto, aşağı fasulye esta, beyaz fasulye esta, kabak estê, mısır estê, ayçiçeği estê işte. Kawun nane de? Heya, kawun, karpuz, biber, heya, pêrik estê yani. Pêrik ver, dewe der ma, ebe xo ya virazeme, ebe xo virazeme. Ha. Ha, qat nika nî vas o, nu vas ke nêbidiro pure, fasulye nêbena rind. Çira? Vas quwetê wele cêno da. Ya, aye ra nika çapa keme ke mal, fasulye bero rind, hem rind yena, cêna pê. Yani daha rind bena, verîmê xo daha rind o. Ama ke ebe ke vas ke nî basmis kerd, daha da dawa nêbeno. He, ya, çape kena, rind kena ke bibiro, bibiro. Ama xeylê ca esto dî, ewro nêqedeme. Nê, nê, ewro nê, hîrê çar roz ancax, ancax. Giran, giran. Ez kî artık ağır bîyo kokim. Ya. Qet vana sodir saat 9 a. Apî çiqasê kar kerdo, rowişto ra, handê kar kerdo, nika kî ame tika çapa keno. Ora nara dime çi kena? Ya de çike nika son otum, boğê mi estê. Son lo şanî işte, bine xu temiz keno, yemê xu dano ci, hem vacir işte. Ya artık mangî da gok estê işte zerre de. Nura qatê inu keme. Ya. Pêro na miletê ma Kurmanc ke pêro zê to bigirîyo. Benê zê. He, be, ya miletê ma tenê bîye temel, ay vac. Ha, to ra vacir dewe de. Ebe nika kar çin o. Kak, dewe de kar ke nêgurna, kar çin o, ama gurnesa kar zaf o. Nika qatê mi ke îtka milet sono ta Almanya, Avusturya, ne İsviçre. Eye ucka ke tu gurine îtka bigurîyê, qe farqê xo nêbeno. Nika qatê ma ez bi cênike ra ma gurînime. Çimkî ya îşê ma nîyo, yanî nêgurnesa dawa nêbeno. Ê zamanê ke yaş ilerlemiş bî, bena kokim nêşkîne da bike. Yanî nara tepîya ma dawa nêşkîme bîno ama ma gurîyayme îşte dawa kerde ke doman wanît. Hem vacîme. Doman pîlî. Van sarê ma qayt ke verê çimanê sima der o, Apo Şerîf 72 serre der o, sodir sipêde ra wurzeno ra, hatan san gurîno. Na saat ra dime sona, anca sono kar keno, hêgay ramitê, cite keno, gurîno, zimistan amnan nîya gurîno, rind ke nîya ti nîya gurîna, qayt ke, îbret o miletê ma rê. Ya nika megurîne. Na toprağa rûyê însan. Heya, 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 tabî. Turap vanê, turap vanê, rûyê însan toprağa. Nika qatê mi ke çi ramitena cêna. Eger nêgurînesa, toprağı kendi tawa nêdana tu. Ebe ramena artık, çike ramena, genimi ramena, fasulye ramena, domates ramena, qat kena, hemik rind, daha rind. Organîk beno. Nasıl? Ma nika vatîme ki kimyasal gübre nêkeme ci. Êrî heya, ma malê gübreyna gureme, şey, ame, sermis keme, narayek rameme, çapa keme, daha rind beno, daha gos o. Nika însan mordemî pêrê nêwesî, çira nêwesî? Kimyasal zafê aye ra. Ma kî îşte dewe der, honde kî, ebe xo dewe, yanî ê ma, birayê mi, waya mi, gegene yenî, îşte înû ra ma ra bes o. Bes. Ya, ne, honde. Ma Xormeçikan ê, namê? Ya, ya, ma Varto ra ameyîme. Pîyê mi, namê mi, 1959 de Mehmet Şerîf bî. Varto de, ha, onî apê xo kîsto. Hên vanê. Tam o kî kîsto, ma bîme, pîyê mi kî namê mi aye ra Mehmet Şerîf vato. He. To rê quwete bo, Allah tene bo. Ya, ya, kuyum. Ya, ya, ya. Çapa zor ya, çok zor, eğiliyoruz ya. Birinde 300 gram, birisinde 100 gram tükettiğin zaman bu tükettiğin gıdadaki organik oluşundan dolayı da insana elverişli durumu daha iyidir. Onun için insanlar bunu kendinde ağır ağır üretme lazım. Biz tohum olarak dışarıya bağlıyız. To toxumê domatesi gureto, nîyo ke? Heya, gureto ama nika domatesê mi estê, hîrê saatênî mi de virastê, înû ra na ra toxum kon. Heya. Daha nêjû, nînîk nêjû. To na domates di roz na ra raver kulve kerd, qayt kay bî girs. Heya, ya. Domates û salat û bîber û rind ki qat kena, heme rew benê rind. Yoksa sapa, axo xo vas nêşkîna, nêverdana bicêro. Yanî vas ke bî, nêbenê rind. Vano organîk, her çîyê mi organîk o. Az vano zilvê mal gawu konci, zona îlac kîmyasal nêerzon. Nê, nêerzon. Ebe çapa, ebe vasu pêro hên qedeynon, hên vacir. Yanî daha rind o, daha wes ê. Tabî arazîyê na hetê Çayırî Tercan zaf rind o. Heya. Toprağı verimli ya. Heya, tabî de nika tena awa ma senik a. Awa ke zaf bero daha beme rind. Nika nêşkîme, awe çin a, yoksa hêgayê ma estê mesela, awe dame daha verim cême ama nika hata Varis ke vara beno rind, yoksa nêbeno. Nika ta yenê sonê dewe nîsenê ro, haku sonê pazar ra cênê. Ya. Amnanî, fasulya, biber, domates sonê pazar ra cênê. Makîne çira dewe nîsena ro? Ya nika qafka dîne. No sonê firin ra cênê. Ya, qafka dîne çin a, çira? Nika ta sonê Almanya, ta sonê Îsvîçre de gurînê. Hên gurînê qatê ma ke dewa ma de ke, yê ke Almanya de, jê Almanya îtka bigurîyê, durumê dû beno rind. Çira nêgurînê? Kunê ra hatan peroz. Ê îs nika dewe der o. To rew urzena ra ke da karê to rind bêro. Ê karê na ra nîsono jubîn nêşkîno. Ê ke rew urzena ra ke îso tu daha rew bêro. Daha beno rind. Yanî bu gurîne, ne ke, kam ke nêgurîno, Heq ne, ya, Heq nêdano. Çira? Kam ke gurîno vatin, ya nîya rind durumê xo rind o, nîya kerdo, nîya kerdo. Gurîyo ke durumê xo rind o. Yoksa nêgurînosa Heq nêdano ya, Heq çira dano to ke? Tu ke gurîno Heq dano to. Nêgurînosa Heq nêdano to. Yanî qafike to esta, beynê to esto, elê destê, nînga to esta da gurîna, xo rê wena, daha beno rind. Muhtacê kes nêbena. Hemî kî çira îsê xo daha rind virazena, daha rahat a. Nika qatê mi ke kokîm mi gerek gena benim kokîm ama ya nika ma ke nêgurînîme rahat nêbeme. Nêşkun, nêvindon. Yanî rahat nêkun. Van îlla kî bigurî, tenê hareket bikerî ke daha beno rind. Yanî daha rind o. Aye ra von, yanî. Pekî, wes û war bo. Miletê ma rê kî îbret bo, qayt ke Apo Şeref na hande serr ro esta, ancak gurîno, xebetîno. Ya, wes û war be. Heq razî bo.